Kochani rodzice, nie ma wystarczających słów, by wyrazić, jak wdzięczni jesteśmy za to, co zrobiliście dla nas przez te wszystkie lata. Byliście z nami od zawsze, dorastaliśmy na waszych oczach, to przy was stawialiśmy nasze pierwsze kroki i wypowiadaliśmy pierwsze słowa. Byliście świadkami naszych sukcesów i porażek. Dziś zaczynamy nowy rozdział w naszym życiu, dlatego wracając do wspomnień, chcielibyśmy wam podziękować za trud włożony w nasze wychowanie. Za to, że pokazaliście nam, jak stworzyć idealną rodzinę. Jesteście dla nas najlepszym przykładem, jakimi ludźmi powinniśmy być. Dziękujemy wam za to, że oprócz naszych rodziców, jesteście również naszymi najlepszymi przyjaciółmi, na których zawsze możemy liczyć. Mamusiu, dziękuję za wspólne gotowanie, poświęcenie, cierpliwość i czuwanie przy mnie w trudnych chwilach. Za twoją wrażliwość, dobre serce i czasem szczerość aż do bólu. To dzięki tobie wiem, jak w przyszłości stworzyć ciepły, kochający dom. Tatusiu, dziękuję za wsparcie i motywację, za odrabianie ze mną lekcji późną nocą, za poczucie bezpieczeństwa i za twoje głupie żarty. To ty znajdowałeś rozwiązanie na wszystkie moje problemy. Dzięki tobie w domu nigdy mi niczego nie brakowało. Dziękuję wam również za mojego młodszego brata Kubę, bez którego moje życie nie wyglądałoby tak samo. Jestem wam wdzięczna za przekazanie mi miłości do zwierząt i za beztroskie dzieciństwo. Mamusiu, dziękuję za twój optymizm, pracowitość i pewność siebie, którymi mnie obdarzyłaś. Dzięki tobie wiem, że nie ma rzeczy niemożliwych. Dziękuję za twoje cenne rady, z którymi nie zawsze się zgadzałem i za najlepsze pierogi na świecie. Tatusiu, jesteś dla mnie wzorem męża i ojca. To ty nauczyłeś mnie, czym jest honor. Dzięki tobie wiem, jak powinien wyglądać bezpieczny dom. W moich oczach jesteś mistrzem na parkiecie i mam nadzieję, że kiedyś ci dorównam. Dziękuję również za moje rodzeństwo, za brata Bartka i siostrę Blankę, na których zawsze mogę liczyć. Drodzy rodzice, dziękuję za mojego męża, którego wychowaliście na dojrzałego i odpowiedzialnego mężczyznę. W jego objęciach zawsze czuję się bezpieczna i kochana. Przy nim wszystkie moje problemy przestają mieć znaczenie. Drodzy rodzice, dziękuję wam za moją żonę, dziękuję za zaufanie, którym mnie obdarzyliście, oddając ją w moje ręce. Wybrałem ją na całe życie i obiecuję zrobić wszystko, co w mojej mocy, by każdego dnia czuła się ważna, kochana i piękna.